3 titik pijat refleksi untuk batuk. Letaknya ada di telapak kaki. Yang pertama ada di sebelah sini. Pijatan ini untuk refleksi paru-paru sebelah kanan. Kemudian titik yang kedua ada di sebelah sini. Letaknya sama, cuma beda di sebelah kiri dan kanan, sama untuk paru-paru sebelah kanan juga. Yang ketiga ada di antara ibu jari dan jari telunjuk. Kemudian kita pijat di sini, sampai tenggorokan terasa lega.